Omonyakerogo bw'ekiama gia Jubilee ime y'ebunge ya North Mugirango, oyio naende okorigia ekerogo ki'obojumbe ime y'ebunge eyio, omosike Isaac Atebe, nigo abeire kagwesokia na gokwanera igoro y'omoroberio bw'ogochia koigora chiabisi chi'ekiama gia Jubilee ime y'ebunge ya North Mugirango. Gokwana boigo nigo abeire nigo omosike Atebe abeire gakobaenekeria abarai bonsi Naboigo abanainchi ase oboamo abwo barachie goikerana buna nigo siasa chirachie gokorekana echi'omorembe ase chinsemo echio. Ase ensemo eyende nigo abeire kagokwanera igoro ya siasa chi'ebunge eyio ya North Mugirango, bosio bw'obochori obonene obore bosio ase agenderete koboria siasa chi'omorembe koenekigwa chingaki chionsi. Buna echairman ya North Mugirango, igo nkobaarigania abanto baminto mwensi Baria mwanchete Jubilii, naende nkwarigania abanto bonsi moike iga aria ekerenyo ase chiofisi chiaito chire, nao togocha gochia igoro omoyega ogochaka saa ine igoro igoro. Chiofisi echi nchibwate engencho koregister abanto abange gocha ase eparty. Emeroberi ende yonsi yokobanga ecampaign ya epresident yaito Fred Okengo Matiang'i, naende nao moranyore amang'ana ng'ai agochia, ng'ai ng'ai kiabangire, naende emerobo ki abwate gocha ase abakenya, na abagusii, na North Mugirango. Naende bakoboria ekerogo kia obochumbe, na abande bakoboria ebirogo bia obo MCA gose North Mugirango, igo tware kobasaba ng'a motobwatisie Ekerogo eke kegende Jubilee, ebirogo ebi bionsi pi mpaka obia omo MCA bigende ase Jubilee, nario Matiang'i nere agotwara chinguru chinene ekero agochi koba epresident, onyora ng'a naegereire ne abachumbe na aba MCA baria bakomobwatia bagochi gokora emeremo amo. Echama ya Jubilee neyomorembe, Nkorora more neye riruma rigotamburuka buya, ribwate omorembe, onde bwensi oraganie korenta eburuburu ase omoyega oyio, twamokanirie, naende tabasa korenta kera omonto oyo oraegwe ribaga kwana amang'ana amaya, naende torarie omorembe ase ense yaito ya Kenya na ebunge yaito ya North Mugirango. Nimborie ekerogo ki'obochumbe moinyore naboretie 2022 mokang'a chikura chi'amasikani, naende nabo naroche ng'a mwabwate eganga y'okombeka omochumbe oino mbakorere emeremo egwenerete, nrekebishe amang'ana ye chisemi achiire inse ase econstituency yaito ya North Mugirango. Ebinyo.